Police line থাকে। Belai selengma sisa samung. Chwng chini jemon party wngwi se chwng party borok jabai se. Chini ADC ni pokho theke chwng je mansak chwng saka je o family no 2 lakhs chwng support mo kha dui tongmani kha sama jora. ADC prosason theke chwng 2 lokho taka mo family bornai tei kaisa family bornai 2 2 lakhs chwng financial support rwnai. Plus chwng khwna Tipra Mothani pokhe whole state o moni protest rally ebong justice ni bagwi chwng rally khlainai. Maharaj ano khub clear instruction rwi rohor kaithe. Ebong chwng naio mo family ni je bwsa bwtwi rok jara pori tongnai rok tongkhe, borokni porasuna ni somosto khoroch potro jeno bohon khaina wngthung. Ebong high level enquiry team wngthung, oro minister also will speak. Minimum ontoto CID rwi, Crime Investigation Department rwi, sokto ekta investigation ni bisingtwi je omo khlainai bini punishment wngnani wngthung hai. TSR hai ekta discipline force aro tini in the name of chuti riya torturing khlaimani hai khe guli khlaimani omono sadharon bhabe chwng nukya hai. Oro kuno conspiracy phan tongmano, mo conspiracy nukjagwi phai tong abo chwng naibai. Teibo chwng demand khlainai je bini family no ontoto bini service period o ja salary mannani, a salary continue wngna wngthung hai. And family o kebo jodi chakri khlainani kuno upojukto borok tongkhai, immediately one person from the family should be given the job. Chakri ma rwnai. Ebong ghotona todonto chhara chwng yakarglak, oro chini state ni Honorable Tribal Welfare Minister bo phaijak. Definitely the state government also will have their own views. Karon omo kuno political issue ya, omo administrative issue. Oro jodi kuno conspiracy tongwi tongkhai, omo phataro koknani wngthung hai. Ebong je borok o ghotona khaikhe, he should be punished. Kok kaisa kwrwi deba, korani slai bono teibo kora saja wngna nangnai. Ebong khwna chini Tipra Mothani pokhe chwng whole state o mo koyekta dabi no twi chwng protest rally khlainai. Ang khe miya phuru je Shonibar dino ma kasing thwinai boni bahanokjwk, omo khe ani bachwi, omo khe ani dadani chwrai kusukuk, omo khe okrakuk. Tabuk boni tei khoroksa chini nukhungo ama masa tongkho, belaino burichwk. Bo tabuk oro bo hingwi phai maya, watwini jorani bagwi. Tabuk chwng tma khe tongnai, bahai khe chini bachwi boni bwsa, tei bo boni bumano bo bahai khe palainai, chwng belaino uanalaijak. Ani bagwi chwng tei mungsa naiya. Je dadano butharnai. Bono chwng phasi naibo. Chini nukhungno chuba bai. Ani bachwi bo bahai khe boni bwsarokno toronai, bahai khe bo boni bwsa bwrwi ma. Noni chubamung nango. Chini lukurokni chubamung chwng nangwi tongo. Chini nukhungo tei mungsa kwrwi. Ani dadano, ani babani jagao se ang tongo. Ani baba tei bwrwi se ang hai khe kaiyago. Ani baba tei bwrwi ang omo hai khe uanaya. Tabukno ang uanasukha, ani dada kwrwi kha. Ani dada khe aswk kaham. Ang saya sani bo ani joto nangmarok ang kok thaisa sai khe Bo ano bebak se phwrwngwi rwui tongo. Ang belai uanakha. Ani bachai bo ma hai khe chini nangmarokno bo se phwrwngwi rwnai. Nirokni chubamung maya khe ani bachai bo chwngno naikni khlai maya. Ani amano bo nai maya. Boni bwsa class 10 o English medium Don Bosco poriwi tongo. Belai khorosni jora bo mai khe bo phwrwngnai. Ang noni thani o teibo chini Tiprasa joto kungthai bararokni thani o omono ang norokno kok kwcharo. Chini joto nangma o nirok chwngno chuba bai jadi. Chini je khlai thai tongma o nirokno chwngno khlaiwi rw bai jadi. Teibo last o ang aswkno sanani muchungo je dadano kogwi butharnai o borokno phasino chwng naio aswkno. Ani bwsai khe kogwi butharjago. Sabi kogwi butharjak? Borokni sipai wansarok bai. Khe nwng tak tam nai? Khe tabok naio, phasi naio, tei mungsa nai. Mainai, je chini manthai ba chini odhikar, chwng bono ma sannai. Manya hwnkhe chwng jur khe mananai hai se. Abang nok joto sai mano, chwng tabok thansani mare o chwng hingwi tongo. Jotono khabaksa bukhuk ma hingnai. Chwng omo hai je chini je injustice wngwi tongmani, obo tawai saya. Onek bosor chwng omo hai wngwi tongo, joto sai mano. Boni bagwi ang koinai jotono no chwng khabaksa, yauri baksa khai chwng ma hinglainai. Hambai. Inquiry khe sijaknai. Tei bo chwng khnakha je Marka Singh Jamatia, bo belai borok kaham. Boni jotto parani borok rok, boni track record jotono sao, bo belai borok kaham. Bo kebo walaima kwrwi, kok sakhe mwnwi kok sago. Sara elakani borok boni borok belai khe borok khariyokjak. Boni kunu record kwrwi. Sir, suru sini para protinsi proti unit borok. Boni chakri khaiphuru bo record kaham tongo boni. Abo chwng khnakha. Tei bo, ang teibo khnakha boni bupha twi thangjakha, boni bupha to pastor, khoroksa pastor si. Pastor ni bwsla sabi borok kaham wngnai, chwng abo asa khlaio. Kintu abai borokno je nirdos borok, bo kunu haya khlaima kwrwi, bo butharkha, abo lai khe kapal hamya, durbhagyo. Abo twiwi chwng uansugwi tongo, tamo khlai manai. Tei tini ang belai khe ma sanai jottono boni para borok rok, tak borok osohai borok poribar, belai dukho kosto tong borok tamo. O khepego jottono borok chwng ma chubanai, chwng sorkar bai chwng chubanai, tei takhuk bukhuk tei parani borok rok jottono borokni o somoio borokno jora ma rwnai, tangkhe borok belai khe tabok dukho kosto tongo. Boni bwsajwk bwrwi man kwnwi tongjago, tei chini boni bwhwi bahaino osohai. Boni nok poito paileng maliya bo, belai khub durbhagyo. Aboni chwng borokno chubanai, hwnkhe ang obono sao, tabuk chwng uansugwi chwng santi khe ma tonglainai. Je wngwi wngwi thangkha, tophano chwng bichar to mananaino. Tini chwng obono ang ma sao, chini borok rok kwbangma bai chwng bichar maya. Chwng tabuk waisa ya, kwbangma chini Sukuram Debbarma thwimani khna khana. Chini SDM thwimani kwbangma bai gothona tongo. Aboni chwng tini obono ma sao, chwng ha dophani bagwi. So, Marka Singh Jamatia, bo Deputy Commandant, 5 Battalion TSR ni. Bo miya phoro boni nijini siphai bai bo kok butharjakha. A belai khe uanama singsa, belai khe kirima singsa. Chwng sara Tripura borok rokno abono twi belai khe uanalai tonglaio. Borok kwnwi butharjakha, tei kaisa Kiron Jamatia, Subedar, bo butharjakha. Aro chwng thangnai. Tini ani family ni wngwi, ani poribar ni wngwi, tei chini party ni wngwi, party IPFT ni wngwi, chwng bono belai kha kaham yapharo. Tei borokni family ni bagwi chwng surinai. Tei je borok manna tongmani sorkari mote chwng borok sahajyo khainai. Ang khnakha CM phai thangkha khna miya phoro. Bo 5 lakh khe kose kha, 5 lakh rwna hwnwi. Tini khoroksa ang department ni minister, tribal welfare ni minister. Ani department hoite bwswk jora chuba manai abo ang chesta khainai. Teibo chwng khnakha bini bwsajwk mangnwi tongo, Marka Singh ni bwsajwk mangnwi, bwrwi mangnwi mangnwi, masa kaijak kha. Tei boni bwhwi tongo. tei boni buma tongo masa boyosko bisna klaijak. Belai khe khariyokma singsa wngkha. Obo chwng, obono naio, hai se Minister Tribal Welfare ang sanai. Bono upojukto sasti ma rinai. High level inquiry ma khlainai. High level inquiry khlaiwi je culprit bono chwng sasti ma rinai. Je aino tongmani abono ma rinai. Tai chini sorkar torof theke boni poribar no chwng ang tabukno saka, boni kagoj potro kisa submit khaidi, je mansak chwng borokno chubanai. 5 lakh to rinai chwng saka sorkar babe, tei chakri abo to nangnai no, tei bo to khnakha boni chakri onek tongkho. Boni chakri prai tei 12-13 bochor tongkho wngkha. Abo chakri bo continue salary manani bagwi chwng chesta khlainai. Tei je upojukto tongkha hwnkhlai, boni family o, boni bwhwi, o boni bwsajwk, abono chakri rina bagwi chwng chesta khlainai. Teibo chwng belai uanakha, obo hai je gothona, sadharon beparno twiwi obo wngna tongmani ya, chwng uansugwi maya. Ani bwsai khe koboi butharjak. Sabi koboi butharjak? Borokni sipai wansa rok bai. Khe nwng tak tam nai? Khe tabuk naio, phasi naio, tei mungsa nai. Ja ja khlaina nangmani chwng khlainai. Chini thani tei kuno kok kwrwi, belai kha khambo. Chini Tripura o hai khlai chini borok rok je chwng injustice twi mangno ma tongmani, mono justice rinani bagwi chwng moidano nongkhornai. Chwng mwchangjak ya amtwi rok. Chwng tini Maharaj ni pokhe ADC prosason chwng oro phaijak. Ano Maharaj phone khai sakha je o je durbhagyo family ni gana thang bwchana nangnai chwng. Dopha bong gana ma bwchanai. Ani kuno kok kwrwi. Ani bwsai thwima hakhe bono bo guli rwi pha ma butharna. Ani mokol bwskango le ma butharna. Chwng sana muchungo. Ani mokol bwskango se ma butharna. Ani bwsai ni mo ghotonani todonto mangnai. Tamungwi hai khe guli riwi bwtharjak kha moni Crime Investigation Department no rwwi sokto pukto ekta todonto mangnai. Tipra Motha, Tipra Motha, tei chini Maharaj mo poribar bai tongo. Maharaj ano saka je o poribar no chwng kwbang rina to kwrwi chini. Kintu mo poribar no chini pokhe chwng 2 lokho taka chwng financial borokno chwng help khlaina chwng ghosona khlaio. Ebong chini Kiran Kumar takhukni family o oti druto kaisa sorkari chakri jodi rajyo sorkar rinani bertho wngkha chwng Kiran Kumar Jamatia ni family o chwng bwchanai. Nangkhe chwng ADC ni pokhe no borokno chwng sorkari chakri rina nangkhe chwng rinai. Tobe rajyo sorkar ni kormochari thwimani rajyo sorkar naithung. Bini young je family tini bini bwsa bo class 5 o se poro. Bo borok rok takhuk Kiran Kumar ni je chakri paiyasak je beton manna tongma borok ma rwnai. Ebong mo todonto krome je dusi bono sobchaite kora the hardest punishment abo rinani babostha wngthung. Khwnan chini Tipra Motha justice naiwi je bwtharnai bono kora punishment rinani dabite sara Tripura o no chwng khwna protest rally tikhlainai ebong sorkar nischoi chini kok khwnanai je culprit bono punishment ma rwnai. Bini buma tongo, oro bwkrajwk tongo, takhuk Kiran Kumar ni bini bupha bo tongo, bini bihik tongo, chwng bwsla tongo. Chwng belai kha dujak dopha norokni gana bwchanai bo chini kok. Maharaj obossoi phainai. Borok haino guli rwdi. Nasiri guli rwi kokha. Bukhuk seba nokhorkha, sir, tei to photo. Yakungo kotorma, sir. Nang pori ang nono sar nai ni bwsai tong le. Ang nono sar nai. Ano kuno samung bo khai riya, ano kuno kosto bo riya. O rang sa, nang ba phai. Nang phai. O rang sa. O borok no sasi nango. Bono phasi rwdi, ani bwsai no bwtharnai no phasi rwdi. Ani bwsai no bwtharnai no phasi rwdi. Ani thani aswkno onurodh je ani bwsai no butharkha. O borok no bo ani bwsai kosto rwi ma butharnai Maharaj, o Maharaj, o Maharaj, ani bwsai, ani bwsai tei phailiya, ani bwsai no butharma hai khe bono bo ma butharnai, bono phasi nango Maharaja, Maharaj, phasi nango borok no bo. Ani bwsai no ikha khe butharo. O borok no ma butharnai. Ani bwskango tubui bono phasi ma rwnai. Khe guli phano kogwi ma butharnai ani bwskango. Ani bwsani bwskango, ani amani bwskango. Jotoni bwskango ani kwkhwi, ani bai jotoni bwskango ma butharnai. O borok no ma butharnai ani bwsai. Bwsai kosto khe thwikha. O ani bwkha kamo. Ang ses khaimiya ani bwsai ma khe thwikha. Ani bwkha, ani bwkha, o rangchak no le, le, ake, o rangchak no, ake butharnai, ani rangchak no butharnai no. Chwng justice ni bagwi no Maharaj rohoro hai khe. Sasti nango, bono ma butharnai, bono phasi naio, phasi naio, bono phasi naio, phasi naio. Ani mokol bwskango ma butharnai. O, ani rangchakni, ani rangchakni, rangchakno hai tangmani, o rangchak. Boro phai tangkha thanda wngwi. O, yakrok chaimani. Ani, o borok, o yak bai khe last tang thang bono hai khe, hai khe tangwi nang, Ani kok tini haino hai chwng chini takhuk Kiron, miya je 5 battalion ni nayok subedar, miya je incident wngwi kogwi butharjaknai Sukanto Das hwnwi tei khoroksa bongni staff bono koknai. Bini bwslani chehara nasik naikhe kok se phaiya wngwi thango, aswk innocent chehara. Bwswk khairokma sisa matro 10 bosor class 5 se porikho. Bo tabuk je bupha kwrwi ni o dress kanwi ma tongmani obo belai kheno kha khammani bisoi chini bwkhao belai kheno agat nangphaikha. O family ni ukologo chwng bachanai, as a Tiprasa wngwi chwng bachanai. Chini party IPFT wngwi bo chwng bachanai. Being a Tiprasa, Tiprasa wngwi chwng jotono bono help ma khainai, ma bachanai. Chwng obo ma nainai, borok je culprit, bo culprit to culprit no. Jekunu community ni wngthung, jekunu status ni wngthung, jekunu jat ni wngthung, jekunu caste ni wngthung, bo culprit, culprit no, culprit no jeswk sa kotor, kothin ni slai kothin bono sasti ma rwnai, abo chini dabi. Side by side, bini family tabuk sompurno helpless wngwi thangkha. Chwng khnakha bini babu retired person already. Bini bihik ni chakri kwrwi, chwrai ekmatro class 8 o, 7 o, class 5, class 5 o pori tongkho. Bini future nango. Bupha tongwi jebobe borok nourishment tongmani, abo jate manani wngthung. Ang khnakha chini ADC government bono 2 lakh, tei state government miya chini respected CM phaiwi sakha je 5 lakh rwnani, welcome khlaio. Kintu aswk bai abo not enough. Ang asa khaio borokni teibo nango. Jeswk sak subida rwna nangmani, sorkarni rules o jeswk sak tongmani, immediate offer theke arombo khaiwi borokni concession jeta rwna nangmani abo dati dati rwnani wngthung. In case borok jodi abo manthani failure wngkha hwnkhe, chwng kebo achugwi mwktwi thangwi tonglak, bongni family ni ukologo jotokhon porjonto borok support man thangya sak, chwng movement jari narwknai, borokni bagwi chwng sak tharnai. Hambai.